Il y a une intentionnalité de l'équipe adversaire pour ne laisser pas jouer bien, mais aussi il y a notre faute. Le premier mi-temps surtout, il y a beaucoup, il n'y a pas de vitesse, il n'y a pas de quelques mouvements qu'ils sont entraînés pour faire. Il y a une pression que je pense qu'il y a de la jeunesse aussi, mais la pression du premier match chez nous. Mais une fois de fait d'une analyse plus générale, le deuxième mi-temps a eu à notre façon. Mais c'est mauvais parce que nous avons perdu une opportunité pour gagner les matchs, même comme le dernier match. Mais nous sommes au début de la saison, il y a beaucoup de choses pour faire. Et maintenant, je ne suis pas très content avec l'équipe parce qu'il peut faire mieux. Même si vous pouvez pas, vont parler du passé, et des choses qui ont passé, des derbys et comme ça. Pour moi, c'est facile, si je suis étranger, pour moi, il n'y a pas derby à match. Et comme ça, il faut faire les choses plus bonnes. Et il y a des possibilités de faire des choses plus bonnes, mais c'est le début. Et comme ça, il faut avoir un peu de patience et il faut développer de quelque chose. Mais de deuxième mi-temps, les autres équipes, Serbie a fermé toutes les lignes, n'a pas de possibilité pour entrer. Ah oui, complètement. Mais je ne suis pas ici pour parler de notre équipe. Je ne suis pas ici parce que nous avons fait ce qui est possible de faire. Et donc il faut travailler plus, il faut donner un plus de capacité dans le mouvement. Il faut enlever un peu plus trop sur les matchs, ne pas laisser les matchs courir avec le temps. Il faut avoir une autre capacité de personnalité pour mettre notre métier, pour faire notre métier avec une autre façon. Parce qu'il y a cette possibilité. Mais je suis plus ou moins content. Aujourd'hui, on a fourni un gros match, on a fait beaucoup d'efforts. Et voilà, alhamdoulilah, c'est le travail depuis 3 semaines, 4 semaines qu'on est en train de faire. Avec l'handicap qu'on s'est mis dans le pied en début de saison, c'est bien de venir chercher un point ici. Alhamdoulilah, comme j'ai dit, on travaille beaucoup avec toutes les difficultés qu'il y a. On est dans un climat qui n'est pas facile pour nous. Il y a d'énormes difficultés au sein du club que les gens ne savent pas forcément. Et voilà, nous on est là tous les jours, on essaie de travailler, de représenter ce grand club. Et aujourd'hui, alhamdoulilah, on a fait une grande performance. تعادل منطقي parce que ما تخفاش عليك لعبنا contre بارادو اللي كيما نقولوا équipe اللي ت appliquer bon football. تشوف جابوا داروا résultat في المولوديه. حنا تشوف الظروف وكاع الصور اللي صرونا ça fait un mois. شوف الحمد لله اليوم جبناها point، les joueurs كانوا رجال. حنا ان شاء الله كيما نقولوا نكملوا كيما هكا. دروك عندنا العيد ان شاء الله نروحوا نعيدوا ان شاء الله كيما يقولوا régler كاع les situations المشاكل ان شاء الله. مناسبه تاع ان شاء الله كيما نقولوا كاع الامه الجزائريه والامه المسلمه ان شاء الله كيما نقولوا لهم عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. ان شاء الله كيما نقولوا نشكروا هاد الانصار اللي كيما نقولوا اللي معاوننا، كان السن تاعنا كلاعب رقم 12 ان شاء الله يكملوا كيما هكا وان شاء الله فرحوهم منا قدام ان شاء الله. C'est-à-dire نشكر الناس اللي وفرونا باش جابوا لنا les licences كاع، ورانا prouv ينا بلي راهم des joueurs، رانا عائله، رانا ولاد فاميليا، ورانا c'est-à-dire نطيحوا ونوضوا parce que باش جينا سنين في هذا ال club c'est que حابين حاجه parce que فريق معروف. حنا نشمخوا ال tricot on fait le maximum ان شاء الله باش نكفوا هذا الفريق. C'est vrai كنشكرهم من ال supporters، حنا نقول لهم كانت خاصنا حاجه باش نفرحوا بها معاهم. Bon c'est bien dommage، حنا نقولوا نقطه ولا حاجه. Bon هما كان بحال بلي 3 points باش نعاودوا récupérer 3 points اللي فاتوا. Bon ربي ما كتبش. Bon راك تشوف les occasions، bon même راك تشوف les occasions اللي كنا قادرين بالك نباركو بيت ولا. Bon ربي ما كتبش الحمد لله. هذه ولا حاجه اخرى. المقابله كانت احنا مقابله الديربي، مقابله تاع الديربي كنا على بالنا تلعب على جزئيات، يعني malgré le manque d'effectif اللي رانا فيه يعني في les compartiments، و malgré le manque physique parce que مازال ما كملناش التحضير تاعنا كيما لازم. نقولوا اللاعبين كانت هذيك la grinta حاضره le vouloir، c'est ce qui a permis d'avoir un point mieux que rien، ويعطينا دافع معنوي هذا ال point هذا باش نحضروا المقابلات الجايه ان شاء الله. يعني الخدمه تاعنا حنا par rapport le manque، par rapport les circonstances اللي طحنا فيهم يعني والمشاكل اللي يعرفها العام والخاص، يعني on s'est basé sur la construction d'un groupe déjà. ما يخفالكش باللي 90% راه l'effectif تبدل، ça veut dire on s'est basé sur le groupe باش. نحضروا باش نكونوا هذيك ال groupe اللي راح يعمل في هذه البطوله. ونقولوا اليوم كانت une assise défensive، الحمد لله. مازال يخصنا une animation pour l'attaque. ان شاء الله ربي يوفقنا باش نعملوا هذا الشيء يعني في الايام القادمه باش نكونوا plus efficaces و on prend déjà، ça commence par le prochain match contre تاجنانت ان شاء الله. Sincèrement، pour l'instant حنا on s'occupe uniquement du technique. والله صراحة انا واحد ولا les membres، les autres membres du staff technique، الشيء اللي يهمنا c'est gagner le maximum de points. Donc الادارة يعني كاين des amphibies، كاين ادارة راهي pour l'instant qui essaie de faire le minimum. ان شاء الله يسقموا الاحوال pour la suite. حنا on s'occupe du technique pour l'instant parce que هاد المشاكل ça va se répercuter يعني في المستقبل، mais يعني في الحاضر، يعني القريب، يعني لازم علينا يعني نحو هذاك الناقص. Déjà اليوم رانا ناقص اثنين في البطوله. ان شاء الله في les matchs à venir on va gagner plus de matchs، plus de points. On s'occupe pas يعني بمشاكل تاع الاداره باش au moins mettre cette équipe sur les bons rails، يعني gagner le maximum de points. وان شاء الله هذه CRB هذه، يعني le club هذايا certainement il va يعني il va être un changement ولا يكون تعديل، يعني يكون يعني ما تتنحى هذه المشاكل من الاداره، وان شاء الله ils vont s'occuper de cette équipe ان شاء الله. نقطة نقدروا نقولوا مفيدة للمعنويات اي شيء. والله سي bon، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر لله. وكما نقول لك كي تشكرات بزاف parce que un point ترد شوية الامل للاعبين، surtout اللاعبين، parce que راهم يعيشوا في ظروف صعبه، ما جراوش التحضيرات في وقتهم. كما قلت مني اللي كما يقولوا la préparation كانت tardive، 90% اللاعبين جدد. مازال خاصنا بالك ماركيتو، مازال خاصنا قوة non seulement في les trois compartiments، mais malgré ça اليوم بينوا اللاعبين الرجولة تاعهم في ال terrain. Ils étaient solidaires، combatifs. On a contre une bonne équipe، une équipe jeune qui pratique un beau football. وكلش حنا جينا vraiment باش au moins deux matchs nuls ولا نستدير نباغتوهم بهدف. كلش ربي ما كتبش، mais هذه النقطة تخلي الامل، العمل و la suite، la continuité تاع ال travail. انا ك staff technique ثاني تعطيني شوية امل ثاني. ما يخفالكش toujours انا عايش في ازمات، toujours عايشين شوية في مشاكل. قالوا لنا ان شاء الله في مور هذا مول العيد ان شاء الله، وعيد مبارك كاع الجزائر، الامة العربية ان شاء الله. نتمنوا لهذه ال CRB، c'est un grand club، جمهور كبير اللي نشكره اللي اليوم جا دعمنا وكلش. نتمنى يحلوا المسائل، المشاكل كاع من l'entraîneur تلقى ال matériel ونروحوا خطوة خطوة ويلموا الشمل بعض من بعض، parce que هذا الفريق ما يخفالك كاع نبغوا ننجحوا فيه وعنده تاريخ وقاعدة جماهيرية. ان شاء الله نتمنوا هذه الازمة وهذه المشاكل ما نشوفوهم، parce que رانا في الاحتراف، وان شاء الله يديروا يد في اليد ونتعاونوا، parce que يد واحدة ما تصفق. هذو اللعابه يليق لهم تدعيم. ما يخفالكمش باللي équipe جديدة 90% وكاع هكا داروا. انا pour moi داروا un grand match من ناحية ال combativité. Certes ما عطيناش deux buts، mais ça vient، ça vient، ça vient. هما يربحوا شوية la confiance وبشويه بشوية ان شاء الله. حنا دينا un point، ما ديناش 3 points. دروك رانا moins 2، on essaie de نخدموا ان شاء الله، وباذن الله راه عندنا un autre match difficile هو الديربي تاع المولوديه، ورانا toujours en situation difficile. ان شاء الله نتمنوا وحنا دايرين النيه، وان شاء الله ربي يوفقنا في هذا العمل اللي ربي كتب علينا ان شاء الله، وشكرا. شريف الوزاني، عندك كما يقولوا خبره في هذه الحاله. كنت مع بلعباس نحولها 6 points، هذا العام CRB نحولها 3. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر لله، وهذا من فضل الله النتيجة هذه. ومشي كيف كيف CRB بلعباس في foot 2 ans معها 2 ans on a bâti une équipe ولا نلعب un beau football، وعطاوني الثقة تما même اللعابه. J'avais des joueurs وين بروغريساو ووصلوا l'équipe nationale، وكي قالوا لنا 6 points surtout c'était difficile، mais on avait un groupe combatif، un groupe qui croyait، امنوا وصبروا. C'est pour ça on a sauvé le club، en même temps on a gagné la coupe، وين فرحنا الجمهور العباسي، وين ردينا le standing تاع الفريق كبير وكبرناه الحمد لله. ونشكر même هذا، نشكر الجمهور العباسي ونشكر الفريق l'USMB اللي عطاني هاد la chance، malgré كنت زعما مغبون في واحد المراحل، mais الحمد لله ربي جابها الخير بالخبرة وكلش. اليوم جيت ثاني CRB، المكتوب قاسني هنايا، c'est difficile. Difficile, sincèrement والله c'est difficile. رانا moins 3 دروك، رانا نقولوا ماشي moins 2، نقولوا moins بالك moins 4. اللاعبين جدد 90%، les automatismes، la cohésion ما عندهمش. بصح ولا حاجة اللي عجبتني اليوم كانت la combativité، كانت la solidarité، كانت هذاك le vouloir pour faire un résultat positif. Un point, c'est bien pour les joueurs و tiens, je les félicite، المجهود والتركيز والاحترافيه تاعهم malgré المشاكل اللي عاشوهم، والحمد لله ربي وفقهم ودار لنا un grand match، درنا un point. Bon، هذا ال un point يخلينا نزيدوا نعملوا في المستقبل، ومازالنا des difficultés مازال. C'est pour ça نقول للناس تاع CRB وكسياسه، كاداره، ك président ان شاء الله ابو حفص ثاني، يتلموا على هذا الفريق واللاعبين باش يريقلوا les problèmes، باش au moins نخدموا بشوية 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 باش نوصلوا للمستوى المطلوب ونفرحوا هذا الجمهور. و difficile, sincèrement والله difficile. ما يخفالكش انا كي نبقى نخدم chaque fois نتمنى تكون la réussite من اللاعبين، والحمد لله نشكرهم، راهم مسافينا، راهم يطبقوا التعليمات، راهم منا. ان شاء الله ربي يكون معنا وهما ثاني ان شاء الله ربي يكون معاهم، وباش نخرجوا هذا الفريق من الازمة اللي رانا فيها ان شاء الله. يعطيك الصحه.